Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Fa inna asdaqal hadith kitabullah wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bih wa bi ulumi fid din wad dunya wal akhirah at-targhibu fil adzan. Para jemaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, wabil khusus al-mukarram al-habib Dzulqarnain al-Zahir serta putra beliau, serta para alim ulama, tokoh-tokoh agama, para asatidz, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Puji dan syukur kita haturkan kehadirat Allah yang mana dengan limpahan taufik, hidayah serta inayahnya jualah kita kembali bisa berkumpul pada malam hari ini untuk sama-sama taqarrub, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita menjadi hamba yang dicintai Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi at-targhibu fil adzan. Menggemarkan pada azan. Artinya ini saya kira kita jangan kulir azan, jangan kulir untuk azan. Tapi kita harus tahu diri juga sama tentang imbah tahu karena fadilat azan. Lalu asal azan aja, bacaannya kada dikanaakan, apalagi tajwidnya kada dipasakan. Itu kada katuju juga Allah, kada katuju juga Rasulullah. Buktinya zaman bahari itu Nabi itu menunjuk beberapa orang aja nang azan itu, Bilal dan Abdullah ibni Ummi Maktum. Ada nang siapa hendak azan, siapa hendak azan ini berpengaruh juga, berpengaruh ke kaum muslimin. Bila na azan itu baik, na azan itu nyaman didengar, lalu orang ada semangat, ada keinginan menulaki sholat berjamaah itu. Amun azan ni nang kaya kambing ditarik di buntut ya Pak kan, bacaannya kada pasti, lagunya kada baik kan. Qala Allah Ta'ala, bahkan dahululah di majelis gampa itu guru daripada tegasnya tuh ada santri kada ditugasakan azan maka suara kada bagus kan, bacaan kada kana capat bacaannya itu. Artinya dalam pengertiannya itu kada sesuai lawan nang dianjurkan oleh baginda Nabi. Nang suara harus nyaring, bacaan harus pas, bacaan harus kana. Apa orang tuh dihukum guru. Kada nang artinya itu satu penegasan dari sidin bahwa kita itu kada semantang-mantang fadilat azan ganal, fadilat azan baik, lalu asal azan aja. Jangan asal-asalan, ini sunnah, jangan asal-asalan, apalagi digegayaakan, apalagi dihulu-hulutakan, bisa murtad kita. Azan digegayaakan, apalagi kawan hadan azan dihulu-hulut, ditetawaakan, itu bisa merusak iman,
Hati-hati ini tuh. Qala Allah Ta'ala, Allah berfirman, wa man ahsanu qawla mimman da'a ilallahi wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Tidak ada yang terlebih baik ucapan dari orang yang mengajak kepada Allah, wa amila saliha, dan dia beramal kebaikan, wa qala, dan dia berkata, innani minal muslimin, sesungguhnya aku termasuk orang nang muslim, nang tunduk dan patuh kepada Allah. Nah, ini penegasan dari Allah bahwa orang yang mengajak ke jalan Allah, orang yang mengajak kepada Allah, itu orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu orang yang dicintai oleh Allah. Karena ujar Tuhan tadi, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah. Tidak ada yang terlebih baik dari orang, tidak ada yang terlebih baik ucapan dari orang yang mengajak kepada Allah dan dia beramal saleh. Jadi berdakwah kepada Allah itu bisa dengan qauliyah, dengan ucapan. Termasuk azan itu, azan itu dakwah kepada Allah, sehingga orang yang azan itu akan dapat pahala sebanyak orang yang memenuhi panggilannya untuk salat berjamaah. Misalnya orang azan nang datang 100, artinya sebab inya azan orang datangan, makanya dapat pahala 100 orang tadi, dapat pahala ibadah 100 orang tadi. Ini contoh dakwah qauliyah semisal azan. Ada juga dakwah itu haliyah, keadaan. Artinya dengan tingkah laku kita, dengan perbuatan kita, kita berdakwah, mengajak orang ke jalan Allah. Kita mahluakan orang di kampung untuk ke majelis taklim dengan ucapan mungkin kada kawa, dengan ucapan kada kawa bisa disariki orang, pinapa alimannya, pinapa alimnya, pinapa iyanya, pinapa baiknya, bisa kayak itu karena masyarakat. Tapi dengan perbuatan tulak terus kita, dan itu dinampakkan, jangan sembunyi-sembunyi, jangan sembunyi-sembunyi. Niatakan dakwah dengan kita betampain itu. Perkara ikhlas kah, kada kah, itu urusan dudin itu. Urusan masalah ikhlas itu rahasia Allah. Allah Ta'ala aja yang menilai kita. Kalau kayaknya ada saikung berdua nang melihat kita tulak ke pengajian, nang melihat kita tulak ke masjid untuk salat berjamaah, ada nang maumpati, saikung aja nang maumpati, artinya orang itu diberi Allah hidayah. Lain kita lah, orang itu diberi Allah hidayah sebab kita, sebab melihat kita, oh si anu nyamannya, tanangnya, hidupnya imbah tulak ke majelis taklim, si orang berpikir nih, lalu ada terbuka hati hendak tulak ke majelis taklim, hendak tulak ke majelis zikir, hendak tulak ke majelis ilmu, hendak tulak ke majelis salawat, tulak ini Allah juna ampun gawin Allah membuka akan hatinya dengan sebab dakwah si orang nih, dakwah nang haliyah, dakwah keadaan. Kada perlu kada perlu muntung, kada perlu ceramah. Saikong aja Allah beri orang hidayah sebab kita, ujar Nabi, la ayyahdiyallahu bika rajulan wahida khairun laka min humurin na'am. Bahwa Allah memberi hidayah akan orang sebab engkau, Allah memberi hidayah
akan saikung orang nah, sebab engkau itu lebih baik daripada dunia dan isinya sudah. Lebih baik daripada humrin nam ay khairun minad dunya wa ma fiha. Lebih baik daripada dunia dan isinya. Pahalanya itu toh. Kadang lagi pahalanya itu nang pahala itu nang 10, 20, 1 juta, 2 juta. Seluruh dunia dan isinya ditimbang lawan pahala nang kita dapat tuh, ganal pahala yang kita dapat. Saikong aja apalagi banyak. Jadi untung orang nang menampakkan kebaikan itu. Berdakwah itu jangan diarti hanya dengan muntung, dengan ceramah. Berdakwah itu jangan dianggap hanya tugasnya para ulama, para guru. Ada setiap orang nah hendak dekat dengan Allah, hendak dicintai Allah, hendak memperoleh martabat tinggi di sisi Allah. Ayo ajak orang untuk ke jalan Allah. Ada kawan muntung dengan kelakuan, dengan perbuatan. Ya Allah Ta'ala itu bila baka hendak jadi dan Allah menjadikan setiap sesuatu yang dikehendaki itu ada sebab. Nah, kalau Allah tuh ketika hendak memberi hidayah kepada orang, sebab si fulan. Nah, sebab kita misalnya, untung benar kita. Perkara berhasil kada berhasil itu lain tugas kita. Itu urusan Allah. Tugas kita cuma berdakwah, menyampaikan. Bisa dengan ucapan kita sampaikan kebaikan nang itu, bisa dengan kelakuan atau perbuatan tadi. Pian tulah ke majelis taklim, niatakan keluar dari rumah itu di samping mencari ridha Allah, menyenangkan Rasulullah, menyenangkan kuitan. Ini karena pahala di kuitan dapat juga nih, apalagi nang dikubur dapat pahalanya. Kuitan dapat, apalagi kalau kita nang berdua tadi kita sambat pulang, femailaruh khususan diruh sambat tiha. Apa nang kita dapat dari pahala bacaan kita, kuitan kita dapat. Baik nang meninggal atau nang masih hidup, cuma nang masih hidup kada melihat pahalanya. Kalau nang meninggal itu nang dilihat akan Tuhan. Jadi berniat turun dari rumah itu mencari ridha Allah, apalagi menyenangkan Rasulullah, apalagi membahagiakan kuitan. Nah, termasuk juga berdakwah kepada kaum muslimin muslimat. Tapi dakwah kita dengan dakwah keadaan. Ada tahu kita kita tulak orang melihat, kita jangan mikirkan hendak dipuji orang, hendak disanjung orang, tuh riya kena. Artinya syukur-syukur ketika orang melihat kita tulak ke majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat, Allah berikan orang itu hidayah, tulak juga. Walaupun kada sama dengan majelis kita, kada sama dengan guru kita, kada sama dengan tujuan kita ke Gempa misalnya atau kabungin, nang penting orang tuh mengaji. Nang penting nang dituju orang itu, nang dipelajari orang itu adalah sunnahnya Rasulullah, ajarannya Rasulullah. Berapa banyak Allah memberi hidayah tanpa suara, tanpa ceramah, tanpa muntung. Contohnya ada Habib Umar bin Hafidh tuh. Beliau itu ketika berdakwah di satu tempat, sidin masuk ke motor, tiba-tiba sih membuka lawang. Nah, membuka lawang kaca motor nih.
Lalu Sidin senyum, kurihing. Tak kurihing kepada seseorang yang di luar motor itu nah, kurihing. Ternyata nang dikurihingi Sidin apa non muslim, orang yang kada Islam. Apa dampaknya melihat senyum Habib Umar nang ini, orang non muslim tadi nah, terbayang-bayang terus wajah Habib Umar nang kurihing itu. Terbayang-bayang. Akhirnya apa? Si orang nang non muslim tadi di kemudian hari masuk Islam. Masuk Islam karena kurihingnya Habib Umar aja. Kurihing Habib Umar. Dakwah itu matinya ujar Nabi at-tabassum sedekah. Senyum itu sedekah. Tapi jangan diarti salah lah. Ini ada binian kurihing. Harus kurihing terus, ujung-ujungnya napa tiang listrik kurihinginya. Jadi Habib Umar ini luar biasa sih, Masya Allah. Sampai-sampai Habib Ali Al-Jufri mengatakan siapa hendak melihat akhlaknya Rasulullah, nang akhlaknya Rasulullah, nang kada lepas daripada sunnah Rasulullah, lihat Habib Umar bin Hafidh. Kurihing Sidin, jalan Sidin, makan Sidin, pokoknya semuaan gawian Habib Umar itu selalu mutaba'ah dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya orangnya 24 jam ada berpisah lawan Rasulullah. Nah, sebagaimana cerita Habib Munzir bin Fuad Al-Musawa. Habib Munzir ini kan orang yang dekat lawan Nabi, murid Habib Umar nih, dekat benar lawan Nabi. Sampai Habib Munzir ini Sidin umur Sidin 40 tahun aja Nabi yang nomadahi. Habib Munzir ulun hendak lawan pian Rasulullah, ulun hendak berdapat pian, berkumpul pian, ujar Nabi belum waktunya lagi Munzirai. Ikam bila mendekati 40, ikam jadi dengan hanyar berkumpul lawan diaku. Itu ceramah Sidin di mana-mana sampai umur Sidin begitu Sidin jatuh sakit 37 tahun, umur Sidin umurku ini 37 tahun ya Sidin. Lalu Sidin kisahkan nang tahun-tahun bahari nang pernah bermimpi berdapat Nabi, nang disebut Nabi kada sampai 40 karena ikam meninggal. Nah, begitu umur Sidin 37 tahun, kisah Sidin mimpin itu ke jemaah, menangisan orang. Akhirnya menjelang 40 dasar meninggal Sidin. Semakin Sidin parak meninggal tuh semakin rancak Nabi datang. Seminggu lagi kamu meninggal Munzirai. 6 hari lagi kamu meninggal. 3 hari kamu lagi meninggal. Isuk kena kamu meninggal. Datang harus Nabi madahe. Apabila wahai Rasulullah imba juhur jangan jam saanu jangan. Didikan siapa? Didikan Habib Umar bin Hafidh. Habib Umar bin Hafidh. Guru kumpul aja mengakui waktu guru masih hidup, guru mengakui dan Habib Umar nih. Sidinnya di Malaysia nih Sidin, di Malaysia berdakwah nih. Mudah-mudahan kena sampai ke Indonesia juga. Nah, belum ada izin lagi Kak dari Rasulullah dahulu. Mudah-mudahan kena ada izinnya Sidin pulang. Nah, Nabi Umar ini kada bergerak kecuali Rasulullah menyuruh. Jadi Sidin dakwah Sidin sampai ke Malaysia haji hanyar ini nah. Belum lagi sampai ke Indonesia, mudah-mudahan kena sampai ada izinnya pulang bulan nang apakah. Tapi insya Allah amun kada ada perubahan jadwal, ulun tadi ada dihubungi orang. Insya Allah Habib Umar ini besi kakak Habib Ali Masyhur Mufti Tarim. Artinya Mufti Tarim itu ketua Mufti Tarim, ketuanya. Ini orang ulama-ulama Tarim itu nah. Ketuanya kakak Habib Umar, Habib Ali Masyhur. Nah, Habib Ali Masyhur itu ada besi anak beberapa orang,
Nah diantaranya Habib Abu Bakar bin Ali Masyhur bin Syekh Abu Bakar bin Salim sahibu Inat. Nah jadi Habib Abu Bakar itu insya Allah amun kadada jadwal, amun kadada perubahan insya Allah Sidin malam minggu datang ke daerah kita, dan insya Allah siang minggunya waktu kita zikiran hari minggu ini insya Allah Sidin kebungin kena. Ya Allah kebungin. Anak kamanakan Habib Umar bin Hafid. Anak kamanakan Habib Abu Bakar bin Ali Masyhur. Hari Ahad nih nah. Insya Allah bila kadada uzur Sidin, bila kadada perubahan, insya Allah hari Ahad ini kita kedatangan tamu dari Tarim, yaitu anak kemanakan Habib Umar, Habib Abu Bakar bin Ali Masyhur, itu bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Dakwah aja orang-orang berdakwah luar biasa orang. Kan orang tuh dakwah itu sampai kemana-mana, sampai ke Papua ada aja juga bubun Habibnya itu. Habib Munzir sampai ke Papua berdakwah, sampai ke seluruh Indonesia Sidin. Berarti ada majelis Rasulullah itu seluruh Indonesia dakwah Sidin. Nah kayak kita nih bang ada kawan kayak ulama-ulama para habaib dakwah kita. Kau kita berdakwah dengan sekemampuan kita. Sekemampuan kita apa? Contohnya tadi kita berbuat kebaikan, niatakan dakwah. Perkara berhasil kada berhasil, ada atau kada orang mau umpati, itu urusan lain. Itu Allah ampunnya, lain kita. Lain kita. Ada kawa kita memaksakan masalah kebaikan tu la ikrah fiddin. Kada ada paksaan pada agama. Nang penting orang itu orang orang tuh niatnya, nang penting orang tuh niatnya. Bila niatnya itu baik, dapat sudah pahala. Perkara berhasil kada berhasil itu lain urusan kita, urusan Allah nih tuh. Kita tulah ke majelis ilmu niat berdakwah, dapat pahala dakwah sudah. Dapat pahala dakwah. Perkara adakah kadakah nama umpati, kita sudah dapat pahalanya. Untung amun ada nama umpati, artinya Allah berikan hidayah sehingga orang itu menuruti kita, mengaji juanya tulaknya ke pengajian, seikong aja nah. Pahalanya ganal pada dunia dan isinya. Jadi sekali lagi dakwah itu jangan diartikan hanya dengan ceramah, dengan muntung, tapi dakwah itu lebih luas lagi, bisa dengan kelakuan, dengan keadaan. Dan dakwah itu jangan diartikan hanya kepada para ulama tugasnya. Dakwah itu seluruh kaum muslimin. Seluruh kaum muslimin ada ditugaskan dakwah. Karena itu termasuk kewajiban. Karena itu ujung ayat waqala innani minal muslimin, dan dia berkata aku bagian dari kaum muslimin. Berarti dakwah itu termasuk tugas orang muslim. Nah, sekali lagi keberhasilan dakwah bukan tugas kita. Kita cuma disuruh berdakwah, mengajak orang ke jalan Allah, entah dengan ucapan atau dengan kelakuan. Nang penting niat kita tadi nah, niat kita tulak kalanggar ke masjid, niat dakwah. Bila kada kawa muntung, ya dakwah dengan kelakuan tadi. Kita keluar tuh nah, jadi contoh. Dakwah nih tuh ngarannya. Walaupun kada disuarakan. Karena lain wah ini anunya zamannya kita mengatuk rumah ke rumah. Ya kalau tapi bagus anak marasai kayak para Rasulullah berdakwah rumah ke rumah bari.
Amun kada sanggup hati cagaran bakalahian, ketika dikasari orang timbul emosi bakalahian, perayaan itu mudarat pulang. Sudah dengan kelakuan aja kita, dengan keadaan kita mengajak orang kepada kebaikan itu. Untung sudah, bila kawa menimbulkan niat, mahadirakan niat, maka itu untung sudah, untung. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yughfaru lil muadzin muntaha adzanih, diampuni bagi orang nang azan muntaha adzanih, kesudahan azannya, amana sampai suara azannya nang itu. Wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yabis sami'ah, dan meminta akan ampun baginya setiap nang basah nang karing nang mendengar akan azannya. Cuk aja diampuni. Jadi bila sudah kesudahan azan diampuni. Kayak apa aja banyaknya. Bila tuntung azannya dapat ampunan sudah, kenapa? Karena banyak nang meminta akan ampun. Banyak nang minta akan ampun. Nang basah nang karing memintakan ampun bagi si muadzin itu. Jadi umat Rasulullah ini untung kita nih banyak dosa kalau lah, banyak maksiat karena bisi nafsu. Tapi nang memintakan ampun sagan dosa-dosa kita umat Rasulullah nang ini banyak juga. Asal kita manuruti manggawi napa nang disuruh Nabi. Nang kaya contoh apa orang azan tadi, setiap kalinya azan memintakan ampun nang basah nang karing nang mendengar akan azannya nang itu. Artinya manusia apa bangsa jin apalagi bubuhan nang batu-batuan, daun-daun, karena mereka punya lidah, punya lisan. Kita ndak ada no. Wa min syai'in la yusabbihu bihamdih. Tidak ada sesuatu melainkan bertasbih. Ada lidah nang kita kada melihat, kada mendengar suaranya. Batu punya lidah untuk berzikir, bertasbih kepada Allah. Daun-daun, pohon-pohon punya lidah untuk bertasbih kepada Allah. Dan ketika ada orang azan, lidah daripada ciptaan Allah itu berfungsi untuk memintakan ampun bagi si muadzin itu. Untunglah ada juga nang tugasnya ditugaskan Tuhan malaikat memintakan ampun, malaikat memintakan ampun. Ada juga. Mana contoh siapa orangnya nang bersalawat lawan Nabi itu. Jadi setiap orang bersalawat lawan Nabi memintakan ampun baginya malaikat-malaikat. Jadi jangan kuler bersalawat. Jangan kuler bersalawat. Apalagi kita nang banyak dosa nang ini, kita nang banyak dosa nang ini sangat perlu dengan salawat. Karena dengan salawat malaikat-malaikat memintakan ampun bagi dosa dan kesalahan kita. Dan salawat dan istighfar malaikat pasti diterima Tuhan. Kalau kita banyak dosa nih, beristighfar belum tentu diterima. Karena bisa aja kita nih istighfar mahulu-hulut. Tapi kalau malaikat yang memintakan ampun pasti diterima Tuhan. Karena malaikat tuh kada mau maksiat lawan Tuhan. Malaikat tuh makhluk suci, kada ada pernah maksiat lawan Tuhan. Jadi ketika malaikat-malaikat nang suci ini memintakan ampun pasti diterima Tuhan. Karena itu orang-orang yang bersalawat lawan Nabi, kayak apapun banyaknya dosa, kayak apapun banyaknya maksiat, kayak apapun banyaknya perbuatan salah, kadada nang matinya tusul khatimah, kadada matinya nang dicabut iman tuh kadada. Nah, karena itu setiap majelis, setiap amal, setiap wirid nang kadada padanya itu salawat, ujar Nabi tak salah jalan kada sampai ke surga.
Karena itu setiap wiritan baik ratibul haddad atau apakah ratib apakah ada salawatnya, amun kada ada salawatnya. Nah ini Nabi, man nasiyas salata alayya faqad akhta tariqal jannah, siapa meninggalkan salawat atasku tak salah jalan menuju surga. Wiritan tuh kada ada salawatnya lawan Nabi kada sampai ke surga. Ratib kah nang apakah bila kada ada salawatnya lawan Nabi kada sampai ke surga. Itu ujar Nabi. Jadi salawat itu jangan kada salawat, jangan kada diamalkan salawat. Kalau kita hendak selamat, salawat dibanyaki. Kalau kita hendak beruntung, salawat dibanyaki. Kita mesti ada wirid salawat. Sehari 100 barang aja, sembahyang 100 kah? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad saja kah? Cari salawat nang kita kawa istiqamah ma'amalakannya. Biar handap sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Atau Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salawat Habib Munzir Sidin diijazahkan langsung oleh Nabi. Sidin dulu salawat macam-macam dibacai, nang panjang-panjang, nang sekian lambar, sampai Sidin mendapat Nabi. Ujar Nabi, ganti salawat dikam nang ini aja nah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu aja Nabi, karena keperluan dakwah hikam Nabi banyak. Amun nang baca salawat nang lain nang panjang-panjang tuh ada tegui lagi dakwah ke lain-lain kan. Nabi hikam ini aja malakan. Habib Munzir membaca itu 5.000 sehari, 5.000 sehari. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dan itu termasuk disebut salawat syajaratun nuqud, salawat pohon duit. Kalau itu hendak menarik kesugihan, bacaan itu Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad berapa? 400 kali sesudah Isya, sekali duduk 400 kali imba Isya. Waktunya panjang tuh imba Isya sampai subuh. Panjang lah. Tapi yang paling baik itu sekali duduk membaca tuh. Jam berapakah? Ada musis langsung imba Isya kada. Jam 9 ke jam 10 ke imba tahajud. Pokoknya waktunya mulai Isya sampai tahajud, sampai subuh. Imba Isya mulai Isya sampai subuh. Nah itu salawat syajaratun nuqud, ngarnya salawat pohon duit. Salawat pohon duit. Itu ijazah daripada Habib kalau pohon duit itu. Jadi Habib ini Sidin berisi pesantren luasnya 200 hektar. Berisi murid 20.000 lebih, dan itu gratis makannya 3 kali sehari, gratis akan Sidin semuaan. Jadi bingung aja orang-orang nih, awalnya pian Bib memberi makan orang 20.000 nang ini, awalnya pian aku izin besi pohon duit, ada percaya bukan Sidin dila. No Sidin, tunjuk Sidin di halaman Sidin, dasar ada pohon duit. Nah, pohon duit, pohon nang daun-daunnya duit cobaan. Buka hai orang nih keluar rumah, sekali banyak buka keluar rumah ke halaman rumah, ada lagi pohonnya. Ada lagi. Itu artinya pohon gaib. Ada nang anu cuma dilihatkan oleh Habib ke orang nang ini nih. Begitu keluar rumah buka menyasah, ada lagi pohonnya. Artinya apa? Orang nang mengamalkan salawat nito, dia seakan-akan berisi pohon duit di halaman rumahnya. Ada cagaran kekurangan. Contohnya Habib Mahdi Al-Attas di Sidin. Beliau nang apa? Sidin
Beisi pohon duit, beisi murid 20.000, sidin beri makani bertahan. Nah, jadi bila hendak sugih ada di sholawat, bila hendak jadi wali ada di sholawat, bila hendak beruntung dunia ada di sholawat, bila hendak beruntung akhirat ada di sholawat, bila hendak beruntung kedua-duanya ada di sholawat. Sholawat. Ini terserah aja lagi. Mun yakin itu harus becarian gitu. Tapi amun yakin hati. Begenah di rumah. Amalkan itu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad 400 kali. Waktunya habis isya sampai subuh. Tabukti ini tabukti, mujarrab. Jadi orang-orang nang di rumah, para guru-guru nang di rumah, nang kada becari, kada begawin itu tuh orang berusaha juga, berusaha batin. Usaha batinnya, usaha tuh ada usaha badan, ada usaha zahir, ada usaha batin. Nang kebanyakan sukses, tahulah usaha batin itu. Mun usaha zahir banyaknya orang nang lapah becari mulai di Barabai itu ben sayur tuh nah. Ini nih rame nah sudah nah pasar sayur di Barabai itu. Pasar sayur mulai habis isya ke pasar sudah. Makin tengah malam makin rame. Makin tengah malam makin sampai subuh menyayur aja tuh pasar sayur tuh. Tapi kehidupan itu tuh Bang. Coba cakabalan takna, nih apalagi jam 2 pintu rahmat terbukaan nih. Jam 2 pintu rahmat terbuka. Allah bertawar siapa nang hendak minta ku beri, siapa nang minta ampun ku ampuni, siapa nang tobat ku terima tobatnya. Coba belantak menghadap ke Tuhan. Minta lawan Tuhan yang maha sugih. Hendak apa? Hendak sugih dunia, hendak sugih akhirat, hendak kedua-duanya. Cuma kita ini kurang yakin. Kita ini lebih mengandalkan usaha zahir. Tapi amun hendak usaha zahir, karena kalau kita memang diandak Tuhan di usaha zahir, jangan dilapas usaha zahir, tapi bantu itu dengan usaha batin. Bantulah usaha batin. Laki misalnya usaha zahir, bini di rumah, nang taungot nito bini di rumah, sembahyang duha, usaha batin. Doakan laki mudahan lancar rezeki. Lakas tuh jadi, lakas tuh sukses. Laki kada kau, laki usaha zahirnya becari buka toko macam-macam. Laki nih, bini di rumah, ungut-ungut, main HP, main WA, tagihan maka setinggi langit. Hendak ini, hendak itu. Coba doakan laki. Sembiang duha, amalan salawat, ada betah ada berhasil, ada sukses. Untung orang yang bersalawat itu untung, orang yang amalannya salawat itu untung. Hendak dunianya dapat, hendak akhiratnya dapat. Ai dosa-dosa aja kada seorang yang meminta ampun, malaikat yang meminta ampun. Ayo, kehebatan orang bersalawat nih. Malaikat yang memintakan ampun, sauran yang menggawi dosa, malaikat yang ditugisi Tuhan memintakan ampun. Luar biasa, luar biasa. Wa an Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul al muadzdhinun atwalan nasi anaqa yaumal qiyamah. Orang-orang azan itu paling panjang manusia gulu pada hari kiamat. Kayak jerapah kah? Ada, maksudnya orang nang azan itu kayaknya di mimbar kemuliaan hari kiamat. Duduk di mimbar di saat orang tuh di padang mahsyar di bawah bakajal, di bawah bersasak-sasak,
ura-ura nang adzan do kena didudukakan di mimbar kemuliaan di tempat-tempat nang tinggi sampai kelihatan orangnya di bakajal kada, besasak kada, kepanasan kada, kehausan kada, betilanjang kada, ayo di mimbar nang mulia sehingga kelihatan bubuhan muadzin itu. Nah, ini artinya umat Rasulullah itu jalan hendak ke surga itu banyak dan tak nyaman pada umat Nabi lain. Nah, di antaranya tadi orang-orang adzan. Orang adzan ini selamat dari huru hara kiamat, selamat daripada kehausan, kelaparan, betilanjang. Bahkan mereka didudukakan di tempat nang tinggi, di mimbar kemuliaan. Adzan aja. Ada lagi nang lebih mudah. Napa? Lebih mudah mencapai kemuliaan hari kiamat. Napa? Mahabbatul awliya wassalihin. Jalan cinta kepada orang-orang wali, jalan cinta kepada orang-orang yang dicintai Allah. Jadi kalau kita nih amal sudah kada harat, amal sudah kada banyak, kada ikhlas pulang aja kita nih. Ya kalau ibadah sudah kada banyak pulang, hanyar maksiat rajin nah pulang kayak kita nih. Ibadah sudah kada banyak, riaknya pulang ada. Ibadah sudah kada banyak, maksiat pulang rajin. Ada sebuting jalan yang nyaman. Tapi tetaplah kita beribadat, artinya nang 5 waktu tetap digawe untuk melulusakan kewajiban walaupun ala kadarnya kita menggawe itu dalam pengertian kita kada kawa ikhlas, kita kada kawa sempurna karena rukunnya, sunnah-sunnahnya banyak nang kada biris lah. Tetap kita gawe sebagai malapasakan kewajiban. Nah, sebuting kita jangan kadada di hati nang ini mencintai orang-orang saleh. Mencintai orang-orang saleh. Ada dikisahkan Bahari ada dikisahkan ada seseorang murid daripada Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Di hatinya tuh cinta kepada Imam Haddad. Imam Haddad ini zuriatnya Rasulullah, 60 tahun dalam makam wali kutub. 60 tahun sidin sampai meninggal. Walawasnya menjabat wali kutub Imam Abdullah Al-Haddad ini 60 tahun. Karena jadi wali kutubnya ada nang 1 mat bebiya diangkat meninggal, ada nang sehari 2 hari. Karena begitu berat sandangan seorang wali kutub nang ini. Imam Abdullah Al-Haddad sidin sanggup menyandang tuh 60 tahun. Jadi antara murid sidin tuh meninggal dunia. Lalu ketika meninggal dunia dikasyaf oleh seorang wali, kan ditarim nih kan. Jadi akhirnya apa? Ternyata di alam kubur itu ketika Munkar Nakir menakuni si murid, si pecinta Imam Haddad ini, ujar si malaikat, "Marabbuka?" Siapa Tuhanmu? Dengan suara nang kaya patir menggelegar nih toh. Hilang panjana, hilang artinya napa? Pengetahuan, hafalan hilang, ingat lagi. Marabbuka, siapa Tuhanmu? Waman nabiyuka, siapa nabimu? Hilang hafalan, hilang pikirannya nah. Cuma sabutingnya ingat bayi si paguruan nang begitu dicinta yaitu Imamul Haddad. Lalu ketika ditakuni marabbuka, inya kada konsen, inya kada fokus ke jawaban siapa nabimu, kada tahu lagi nya. Siapa agamamu, karena begitu takut mendengar suara nang kayak guntur nih toh dari Munkar Nakir. Jadi ketika ditakuni marabbuka, jawaban kada connect, jawaban kada nyambung. Ujarnya napa? Guruku Abdullah Al-Haddad. Waman nabiyuka, siapa nabimu? Guruku Abdullah Al-Haddad.
Wa madinuk, apa agamamu? Guruku Abdullah Al-Haddad. Artinya bukan, jawaban itu bukan menyambung jawaban, kadainya kada kunik jawabannya, karena hilang hafalannya, hilang pikirannya, cuma nang diingatnya dia punya guru Imam Abdullah Al-Haddad, dia punya guru nang begitu dicinta Imam Abdullah Al-Haddad. Wa ma qiblatuk, apa kiblatmu? Guruku Abdullah Al-Haddad. Itu aja nang disuarakannya, dimuntungnya. Akhirnya apa? Munkar Nakir itu sidin Munkar Nakir marah, hendak memukul kepada orang tadi. Tiba-tiba datang rohani Imam Abdullah Al-Haddad. Datang Imam Abdullah Al-Haddad dan menjawabkan dari apa pertanyaan Munkar Nakir itu. Ini karamat Imam Abdullah Al-Haddad. Sidin bertanggung jawab kepada murid-muridnya, sidin bertanggung jawab kepada para pecinta-pecintanya sampai di alam kubur, sampai di akhirat. Nah, dan beliau Imam Abdullah Al-Haddad wafat pada bulan Dzulqa'dah, dan tahun ini haul yang ke 312. Jadi bulan Dzulqa'dah ini haul 312 daripada Imam Abdullah Al-Haddad. Jadi insyaallah majelis kita sebagaimana saban tahun setiap bulan Dzulqa'dah kita mengadakan haul Imam Abdullah Al-Haddad sekaligus syukuran majelis kita, syukuran ulang tahun majelis. Jadi tahun ini syukuran yang ke-9, syukuran tahun ke-9 sekaligus haul Imam Abdullah Al-Haddad yang ke-312. Insyaallah malam Kamis dudinya. Ini malam Kamis berikutnya malam Kamis dudi. Jadi nang ketiga ini malam Kamis lah. Kamis akan datang. Nah, Kamis berikutnya. Ulun sudah bepadah lawan guru semalam berdebat di Gampa. Ulun beizin lawan sidin, dan insyaallah amun hadir ke depan sidin majelis anu aja kayaknya insyaallah Maulid Agung kayaknya ke sini. Maulid Agung. Cuman beizin lawan sidin hendak mengadakan haul sekaligus habis maghribnya itu kita sembahyang hajat untuk keselamatan para jamaah haji yang akan berangkat ke tanah suci tahun ini. Seluruh jamaah haji yang berangkat ke tanah suci mudah-mudahan salamatan dan dapat haji mabrur. Dapat haji mabrur. Jadi habis maghribnya sembahyang hajat, habis isya kita syukuran ulang tahun majelis yang ke-9 dan haul Imam Abdullah Al-Haddad yang ke-312. Jadi konsumsi majelis menyiapkan. Jadi bagi jamaah yang hendak mengini baharaguan, kami ucapkan terima kasih dahulu. Artinya terima kasih atas bantuannya. Jadi insyaallah kita mulai hari Selasa kalau begawiannya. Jadi menyembelih sapi seikong aja bang, seikong. Jadi kena Selasa menyembelih. Jadi hari Rabu kena mulai membungkus nasinya itu. Jadi dari majelis menyiapkan tuh, kadang dari jemaah membawa nasi itu ada. Majelis menyiapkan. Dan ini berataan besaruan dan dipersilahkan membawai keluarga, jiran tetangga, artinya bahabar besaruan pian-pian yang hadir ini diizinkan untuk menyarui jiran tetangga, kawan untuk hadir ke haul Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Mudah-mudahan termasuk golongan yang mencintai sidin insyaallah. Mudahan selamat dunia dan akhirat. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina
A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu yuqafil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Ustaz, berkat keutamaan dan kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan salawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb, curahkanlah segala nikmat, keberkahan, rahmat serta ridhomu ya Allah kepada guru kami Ustadz Muhammad Sobari dan seluruh keluarga beliau ya Allah. Sehatkanlah badannya, panjangkanlah umurnya ya Allah, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, baik urusan dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah hajat-hajat beliau, baik dunia maupun akhirat. Ya Allah, dirimulah yang kami tuju, rahmatmulah yang kami harapkan. Tetapkanlah hati kami ya Allah dalam agamamu dan segala ketakwaan kepadamu ya Allah. Kabulkanlah segala hajat-hajat kami ya Allah, baik hajat dunia maupun akhirat, dan terimalah doa kami ya Allah. Para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watru ya samad ya sanad ya man ilahi mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, as'aluka Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barokat wa ban ni'mat wa bal rizki wa bal sehat wa bal kuat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa ajzabil akhirah wasrif anna bi haqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarat dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Beliau karim. Nah, jadi sekali lagi diingatkan bahwa insya Allah pada hari Minggu ini kita kedatangan tamu, yaitu Al-Habib Abu Bakar bin Ali Masyhur dari Tarim Hadramaut, anak amanakan daripada Habib Umar bin Hafidh, anak amanakan dari Habib Umar bin Hafidh. Nah, kemudian malam Kamis akan datang kita Majelis Manaqib Khadijah Al-Kubra. Majelis Manaqib Khadijah Al-Kubra malam Kamis ini malam Kamis Dudi. Kemudian malam Kamis Dudinya syukuran majelis kita 9 tahun berjalan sekaligus haul Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Nah, jadi kita ini nih. Jadi malam Kamis dihadap Majelis Manaqib bulanan kita sampai juga pembacaan Manaqib Khadijah Al-Kubra. Fa ya yuhrajun minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala